Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Estela Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel, Carlen, Sean and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie, Ronnie Gatus, Ning Paarit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Abelina Salonga, Joseph, Alfred and Mael Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Junior and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Deutsch, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Ador Lapira, Orlando Ocampo, Apostolado ning Panalangin, at ding karelang pamilya, Mel, Ino, Gian de Dios, Linda Sanchez, and Sally and Agu Roque. Para king birthday da ri Jake and Van Carlo Aquino, Marcia Lapid, Edwin Yambao, Siaun Mir, Jomiel, Chris, Dane Purano, Evan, James Ababa, Jomiel Cruz, George and Janelle Maha David, Federico David Junior. Para king wedding anniversary da ri Edwin and Shirley Yambao. Para king safe trip da di Pablo, Reynalda, Regina, Ricardo Giao, Bless and Chris Apimuar. Para king makapasubaling kayadwanan di Catherine Ocampo, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Inco, Teresa Jeremy, Ramonita and Ronaldo Bolos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Inco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Ener and Jerry May Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Junior, Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abner, Eugene Gosum, Vivian Lapira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Sangrila Aguilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suba, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sotles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Perdi Nuki, Lita Manarang, Nova, Niel, Nicole, and Nisa Ocampo, Jolan Pineda, Alan Pineda, Sally Santos, Gloria Bitug. Para king malagwang kapaldanan da ri Among Rao, Edward and Princess Ponyo, Ainsley, Nicole Castro, Vince Hugo Gosum, Armando David, Engineer Fred Menes, Glenn William Maxine, Lucia Flores, Edward Manlutak, Raymond Ryan Manlulu, Maria Gracita Santiago, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Jenna Ligat Bonton, Almario Manlutak, Erlinda Calma, Obita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Maño, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Saqueus Meneses, Lucia Flores, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Marcelino Lagman, Aime Gosum. Para king kapayapan ding kaladua di Jonathan, Teresa, Arcadio, Rosalinda, Fernando, Keisa, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Miner de Mesa, Ricardo Sia, Ising, Ulian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lito, Lina, Bening, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Ipi, Diding, Kari, Boy, Let, Leonie, Roel, Magdalena, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Eufrosinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Arvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benedita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilio, Francis, Milagros, Angelita, Roelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina, Taruk, Paulina, Elpleda, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolpo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Prudencio, Rosa, Jolan, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Orit Obstain, Paulina, Feliciana, Macario, Vicente, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Basilio, Juana, Basilio, Escolastica, Ignacio, Pasencia, Maximo, Raymunda, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Eddie, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico, Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Miriilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Arolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Lino Rivera, Alexander, Jesus, Euloia, Adriano, Perpetua, Antolin, Clarita, Rufino, Jacinto Junior, Apung Toring Mendoza, Ramon, Alfredo, Aurora, Gertrudes, Rodrigo, Carlos, Salome, at ding mal dang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Lumakad ka rin. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mauran dapot magrasyang sisilim pu kekayu ngan. Magrasyang sisilim mu naman pu. Martis ning 12 Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin pu ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing kapiestan nang San Luis Gonzaga, metung a relihiyosu at paring Jesuita. Ngeni ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, talapamie karing sablang mayap a bage, kang San Luis piyabe mu ing makapagmulalang kalinisan a pilubluban king espiritu ning pamagpenitensya. Kapamilatan ning saup ding keyang panalangin, ike sanang e makatuki king keyang kalinisan a pilubluban, atukyan mi mu naman sana ing keyang alimbawa king pamagpenitensya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua ding libru ding Ari. Ing ari ning Asiria, peparala yang sulat kang Aring Hezekia na ning Judia, ban sabian na iti keya: Sinabi na keka ning Dios a kekayung panaligan, king e kayu manabu karing gamat ku. Dapot e ka sa pailinlang kaniti. Mekad abalitan mu namu nanu ing daraptan na ning ari ning Asiria karing bansa a birian nang lesakan. Isipan mu galang king miligtas ka. Kinua ning Aring Hezekia ing sulat karing tubud at binasa ne. Kaybat, minta ya king templu ning Ginu, binili ne ing sulat king arapan na ning Ginu, at nganang menalangin, O Ginung Dios ning Israel, a makalukluk king trono babo da ring kerubin. Ikang bukud ing Dios a sasakup karing sablang kayarian. Ika ing linalang king yatu at king banua. Ngeni Ginu, pakiramdaman mu kami sana at lawan mu ing mangapalyari kekami. Pakiramdaman mu, O Dios a mabie, ing sablang kalapastanganan a sasabian na kekang Senakerib. Ikami ngan, Ginu, balu mi king ding ari ning Asiria, ilang minyatang karing dakal a bansa, at likwan da lang makatiwangwang ding labuad. At minyilab karing karelang dios a e mu naman tune dios, nune larawan lamung gewa da ring gamat ding tau king dutung at king batu. Ngeni, O Ginung kekaming Dios, iligtas mu kami karing tau Asiria, ban akilala da ring sablang bansa king ika mung bukud ing Dios. Kanita, peparala yang mensahe i Jesus kang Aring Hezekia, sasabian na ing pakibat na ning Ginu tungkul king panalangin na ning ari. Nganang sinabi ning Ginu, Senakerib, kailian na ka ning siudad ning Jerusalem at pisunu-sunu na ka. Mikatau king Jerusalem at king bunduk ning Sion, uli da ring mitagan pablasang iti ing buri nang mapalyari ning Ginu. Iti ya naman ing sinabi na ning Ginu tungkul king ari ning Asiria. E ne luban iting siudad at makabugnusag yang metung mung paslu. Alang sundalus a pakakalagsag a makalapit kaniting siudad, at alang makagawang kambilan a pangakubkub kaniti. Magbalik ya king mismung dalan a ibatan na, at e bitasang aluban iting siudad. Aku, ing Ginu, ing magsalita. Ipaglualu ke at ingatan iting siudad para king sarili kung dangalan, at uli na ning pangakung binye ku king talasuyu kung i David. King benging ita, minta ya king kampu da ring tau Asiria ing metung a anghel ning Ginu, at mekamate yang dinalan 85,000 sundalus. Itang kabukasan a yabak a maranun, inyang migising la ring memalen, ikit da lang pakapase mete la ngan. Kanita, i Senakerib, ing ari ning Asiria, minatras ya at migbalik ya king Ninive. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung kekatamung pakibat, ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ulitan taya pu. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ing Ginu sakdal ya dangalan, inya karapat-dapat yang purian. Karing ketang keyang siudad, ketang bunduk nang banal, ing bunduk ning Dios ya ing Sion, matas ya at masanting lalawan. Pakibat pu. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ya ing siudad a bandi ning Aring marangal, at babie tula king meto sikluban. Busal ding keyang pader, ing Dios keyang pisyag, king ligtas ya ing ninu pa man. Pakibat pu. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. O Dios, kilub ning banal mung templo, kekaming pibule-bulayan ing maragul a lugud mu, nukarin man, pupurian da ka ring tau, at pakibatan king mabilug a yatu, mitmung katuliran ing pamanibala mu. Pakibat pu. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ing amanu mu anti yang sulu a mamantabe king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E yu babie kareng asu ing sagradung bage, uling dalusungan da kayu't pangetan deti kaybat. At e yu la ugse ring perlas yu kareng babi, uling damusakan da lang mistula reti. Daptan yu kareng aliwa ing buri yung daptan da naman kekayu. Iti ing kabaldugan na ning batas at ing sablang turu ring propeta. Lungub kayu king pasbul a makiput, uling malualas ing pasbul at malapad ya ing dalan a papunta king kasiran, at iya ing daralanan da ring dakal. Dapot makiput ya ing pasbul at makitid ya ing dalan a papunta king bie, at karitak da ring makatuklas kaniti. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Yan pu, saktu, tinuknang na ing uran. Happy Tuesday pu kekayu ngan. O malyari pung king mitmung timan, pakigreet tala namang Happy Tuesday ring kasiping, kayarapan ampon kagulutan tamu. Sige pu. O, kumusta ko pu? Yes, mayap pu naman pu't masalese. Uling God is good. All the time, God is good. Yes, ne pu. Tutung mayap at malugud ya parati kekatamu ing Ginu. Amen? Amen, ne pu. Martis ning ka-12 Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin pu, ngening aldong iti, June 21, ne? Apagmasusyan taya ing kapiestan nang San Luis o Saint Aloysius Gonzaga. Metung ya pung relihiyoso at Jesuita. Na bista man mabibie ya king karengyan, likuan na ngan ing e gana-gana, ban makasuyu ya mung tune king Ginu at karing kapara nang tau. At bista man tiblan ne ning matinding sakit king tauling penandit ning bie na, ing pamagpanalangin, pamagpenitensya, at buung pamagtiwala na king Ginu, yang metung a bageng e mewala keya. Ita ing minyadsad keya angga king ketataulian ning bie na. Sana all. Sana ikatamu ngan, ne pu, metung a bage na e tamu kakalingwan, ing pamanalangin at buung pamagtiwala king Ginu, na agyang nang malyari kalupa nang San Luis, balu tamu, e na katamu paburen ning malugud a Ginu. Amen. Amen. O, pwede ne siguru ita. Ne pu? Ali, ne pu. So, bilang panumpisa pu ning kekatamung pamigunam, balikan taya pa ing kekatamung science class, ne pu. Balikan taya. Ninu pu kasing meka-discover king very famous theory of gravity? Darwa, kalingwan da na yata. Theory of gravity is Sir Isaac. Ay, ita, very good. Atandanan da ne. I Sir Isaac Newton, ne pu, metung a sikat a scientist na a-encounter tamu ngan king kekatang science class. Balu ye pu ing kwentu nung bakit a-discover nang Sir Isaac Newton ing theory of gravity? Minsan pu, migkera ya king lilim na ning tanaman a ubas, mansanas, ubas na ku, mansanas, ne pu. Kabang busy yang mimisip tungkul king pamiugna-ugnayan da reng bage-bage, ne pu, bigla ne mung menakbag king buntuk na ing metung a mansanas, ne pu. Karin ya migtaka at migunam, bakit ing mansanas e ya miugse patas, nune pababa, ne pu. At karin ne pu a-discover, what goes up eventually will go down because of gravity, ne pu. Nung nanung igse mu patas, siguradung magbalik ya naman pababa, uling ating gravity na mimigut keya pabalik. Ita pu ing theory of gravity. And the rest is history, nga tamu pin king kwentu na nita. Ngeni, Among, bakit ye pu abanggit iting istorya na ning theory of gravity? Nanung connect? Simple mu pu. Uling nung lawan tamu ing bie, balamu makanyan ya naman. Nanung igse mu, mibalik din keka. Tutu o ali? Tutu. Balamu ating gravity na what you throw will eventually come back to you. Kaya nung buri mung atyanan da kang masanting at mayap a reng aliwa, dapat atyanan mu la naman kayapan. Ikwa ya pu ing buri kung sabian, yes or no? Yes, ne pu. Kaya, king anti kaniting paralan, ing Ginu tamung Jesucristo, panabilinan na la, ali mu pu ring alagad na kanita, nune pati ina ikatamu ngening kasalukuyan, king metung a maulagang bage o ugali na sana e tamu kakalingwan king bie. Ing nanu ita, Among? Ing maging tamung mas malugud, ing maging tamung mas mayap, ing maging tamung mas maganaka parati, ban makanyan mu naman ing magbalik kekatamu. Amen? Amen, ne pu. King ebanghelyu tamu ngeni, ne pu, ne ba, mekadetaya mi ngeni dimdam iti. Nanung sabi nang Jesus? Ing buri mung daptan da keka, daptan mu mu naman kareng aliwa. Ne? E ne man pu bayu ini. Nung lawan taya pu, dimdam ta ne ini king metung a Chinese philosopher by the name of Confucius, ne pu. Aliwa yang bagya ing kang Confucius kasi ngana, ing e mu buring gawan da keka reng aliwa, e mu gagawa, e mu rin gagawan karela. Ne pu, Among, atin yang pamayaliwa kanita, pansinan tamu. Ing kang Jesus, nanung sasabian na? Ing buri mung daptan da keka, daptan mu mu naman kareng aliwa. Positive. Ne pu. Ing kang Confucius, nanu ya? Ing e mu buring gawan da keka reng aliwa, e mu mu naman gagawan kareng aliwa. Negative. So, buri nang sabian, ne pu, ing kang Jesus, atyu ya ketang more positive way on how we respond kareng taung makapadurut kekatamu. Ne pu, nung buri mung maganaka la keka reng aliwa, sukat at dapat, ne pu, pakit ka naman ganaka karela. Sabi tamu pin, itang metung a quote a abasa ku, "Life is like an echo." Nung nanung pepakit mu, marakal-rakal, makanyan din ing mibalik keka. Amen? Amen, ne pu. Nung buri mung mayap la keka reng kapara mung tau, ba, dapat pakitanan mu la naman at datanan mu la namang mayap at ganaka keka. E mu pin parating ika ing kakabid nang kakabid, ba, dapat ika, papakit ka naman at mamie kayapan. Nung buri mung tutu la keka reng kayarap mu, ba, dapat tutu ka naman karela. Reng orokan, karen lang gamit king bale. E la dapat isasabie. Ikwa ye pu ing buri kung sabian, ne pu. Minsan pu kasi ining realidad kekatamu. Kasaman tamu ing ugali tamu. Manyira kang kapara mung tau, pero potang ika, e mu naman buri. Ba, nanu ita? Sabi tamu pin, nung nanu ing tenam mu, siyempre, ita mu naman ing pupulan mu. Ngana pin king metung a ebanghelyu, menanam kang santol, e ka mag-expect na mamunga yang ubas ita. Tanam kang kayapan, mupul kang kayapan. Tanam kang e masanting, marakal-rakal, potang magbalik ya naman keka ita, e ya masanting. Gawan mu kareng aliwa ing buri mung gawan da mu naman keka. What you send out comes back. What you sow, you reap. What you give, you get. And what you see in others exists in you. Give and show love, and love will come back to you. Amen? Amen ne pu. O Among, makananu naman pu nung dinapat kang mayap, miging maganaka ka, pero e da naman pu siklian reng aliwa ita, e naman mibalik keka. Unfair naman pu yata ita. Balamu ata e ya pu tutu ita. Ali. E da man abalik itang kayapan a gewa mu. At least, pinili mung maging maganaka, maging mayap, na ila e da agawa. Amen. Amen ne pu. Karin ka't maging tune talatuki a talagad nang Kristo king kekang pamibie-bie, na makayaliwa ka gagawan, uling parati mung gagawan ing kayapan. Maskup at makiput ya man ing dalan na ita, ngana ning Apung Ginu, uling ditak ra ring darapat kareta. Pero at least ika, pinili mu ita. Pinili mung maging mayap, agyang e la mayap keka reng aliwa. And don't you worry, e ka migaganaka. Ne pu, nung e da man asuklian ita reng aliwa, tandanan mu, sabi na pin itang metung a kanta, hindi natutulog ang Diyos. E ka migaganaka, uling ating metung a Dios na kapilan man e mangalingwan kareng kekang kayapan a gagawan at daraptan. Atyu ya ing Dios na manakit ing sabla mung daraptan. Nung e da ka man ablasanan reng kapara mung tau ketang kayapan a gagawan mu karela, ing Apung Ginu, i-bless na ka. Siksik, liglig, umaapaw. Kaya, be kind, be generous. Gawan mu kareng aliwa ing buri mung gawan da keka. Amen. Amen. O, nanu ya pu kaya ing hashtag tamu? Actually pu, nandin ke pangabak meyari king pamagawa kung homilya. Nanu kaya ing hashtag ku? Aku, minsan pu magkasakit na ku ring gagawa kareng hashtag, ne pu. O, adwa yang bage, adwa yang amanu, pero manulawan tayu, metung yang makabaldugan, ne pu. Nanu ya ing hashtag tamu? Hashtag MM ya pu, ne, nanu ya ing MM? Hashtag maging mayap. Malyari tayu pung ulitan. Hashtag maging mayap. Practice the value of sharing. Practice kindness. E ka mikakunung magkalub grasya, lalu na kareng ala. E ka mikakunung pakitanan mu lang kayapan at ganaka reng aliwa. Balu yu pu, nung ing balang metung kekatamu, maging lang mas maganaka, mas mayap, mas malugud at mas mapamye, ba, ing yatung iti, mas maging yang masanting a tutuknangan kekatamu ngan. Amen. Amen, ne pu. Kaya ngeni pu, nanu ing tingin ku metung assignment kekayu. E mu pu minsan binye ke ining assignment a ini kekayu. Pero buri ku pu practice ta ini, the value of positivity. Kasi nung positive ka king bie, makanyan mu naman ing mibalik keka. Nanu ya pu ing assignment yu? O pa, kilub na pu ngeni angga bukas, pwede pa pu, ala ta pa, e pa magbusaktong, e ta pa magreklamu nanu man datang kekatamu. Dapat parating maka-smile, makatiman, positibu king bie. Uling balu tamu nung e na katamu paburen ning Apung Ginu. Ita pu ing assignment yu. Sabi na pin, mibalik keka nanu man itang gagawan mu. So, nung positive ka king bie, madakal a dakal. Ne pu, maging positive la naman keka reng aliwa. Uling pansinan tamu, pag ing metung a tau, kilyan me, madalang mu itang pagsungitan na ka. Pero marakal-rakal nanu, dinan na ka naman manyaman a timan. Kaya ngening patingapun angga pu bukas, ne, nanu ing assignment yu? Makatiman, parating maili, maka-smile. Pero kalupa na pu ning panabilin ku maralas kekayu, nung ikayu mu pung dili, at ala kayung face mask, atyu kayu king bale, e ko pu mailing ikayung dili. O, tabalada na, no? Nang magdalo. Ikayu pu sinabi kanita, neli pu. Ne, nanu ya pu ing hashtag tamu? Hashtag maging mayap. O, palakpakan taya pu ing Ginu. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, manalangin ta king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a mimie king kabubugtungan nang Anak kekatamu, pepatibe king bayu at alang anggang tipan kapamilatan ning sarili nang daya, at minie kekatamu king keyang katawan at daya ban maging pamangan ding kekatang kaladua. Nga tamu ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, para karing pari ning Santa Iglesia, a manimuna karing tungkulan ya ing ganap king Eukaristia, ataid da kata sana king banal a Eukaristia, ban lugud at igalang ing mabie katawan at daya nang Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing palpikasala, lalung-lalu na ring makalugmuk, masolu king pamikasala, aganaka ra sana ing daya nang Kristo, a makawawas king kaladua ra, ban sumisi la, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang misalwak ing daya ra king gera o krimen, at para karing pakamalan tang meyangu na bie, ing pakalulu ning sinubling mebie Kristo, mipakit sa karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, miyabe-abe, magmasusi kaniting Eukaristia. Akamtan ta sana ing matinding kapagmalasakitan para karing pakakalulu ding ulila, ding ating kapansanan, at ding masakit, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginu, mitmu kang pakalulu, pakiramdaman mu ding panalangin da keka ring kekang talasuyu. Saupan mung manyawad king ikatula mu, ipagkalub mu sa ring karelang kayadwanan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, saupan mu ke sanang tuki king alimbawa nang San Luis, parating lumapit king Eukaristia kambe ring pusung malinis king pamikasala. Katmuan mu ke sanang labis-labis karing kekang kanuanan, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ding bie rang bayani at sosopan kapamilatan ding alang likat dang pamanalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Dios mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain keng Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, i Apu Seto ing kekaming Obispo Emerito, i Among Raul ing kekaming Kura Paroko, ding sablang pari at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing kayang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, i San Luis Gonzaga, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kaagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kaypayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, Nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu matula talang ampangan kapayapan ning metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepakanan mu kami king tinape ning bie. Saupan mu na ke man sanang sumuyu kekang timawa king pamikasala. Kapamilatan ning pamanuki mi king alimbawa nang San Luis, asundu mi sanang gagamitan ing bie mi king pamipasalamat keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud kang Kristo at kareng kaparatang tau. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu, Among.